Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, 14 ɣuct 2023, attan d 9 u dqiqa. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen i walaɣ imahat ur teslam ara s isallen-akini, neɣ ma teslam-ten, ad nehder fell-asen mbeɛd mi ara d-awiɣ isallen-akini. Donc, ad d-nawi surtout ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ɣef wayen yeɛnan addal, ad d-nawi ɣef la FAF diɣenni, yettheggin l'Assemblée Générale élective-ines i taggara n waggur-akini, ɛawed le programme diɣenni, akken diɣenni ara d-nawi ɣef kra n tmeɣriwin i d-yettilin dakini di tmurt n Leqbayel en général, daki d Bgayet, d wanda nniḍen, timeɣriwin simple akked timeɣriwin n tudrin, timeɣriwin isensiyen, qwan isensiyen, surtout ussan-akini n ɣuct. Voilà, donc d wakini i d if ara d-nawi, ad d-nezwir imahat ɣef terbaɛt n la JSK, anda ass-akini txebber-d belli terna-d yiwen umyurar, d wis 11, nutni ketben d wis 10. Nehder fell-as temsalt-akini. Donc, wakini d Ɛli Ɛemric, akka d-tettwalim dakini. Iqeddem-it-id Zafur di tteswira-yakini ar tama-s. Ɛli Ɛemric, yesɛa 24 iseggasen, c'est un milieu de terrain. Donc, ad yeqqim, donc, yestenya leɛqed n ɛamayen, sin iseggasen, wwin-t-id, donc, recrutin-t-id di tama l'US Biskra. C'est la 10e recrue, akka t-id-nnan. Xas akkenni, uqbel aya diɣenni, nnan-d belli yella une 10e recrue. Donc, 10e recrue bis, acuɣef? Axaṭer uqbel-is, akka d-tettwalim dakini. Donc, yuli wass Belac, ula d netta, c'est la 10e recrue. Donc, amek akka tura, ɛni yeɛreq-asen leḥsab di la JSK, neɣ amek akka? Imi twaliḍ 10e recrue, 10e recrue, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, am Ɛli Ɛemric, am yuli wass Belac, serset-t-id 10e recrue, alors que normalement, yiwen ad s-fken numéro 11, 11, la 11e recrue, axaṭer uqbel, donc, mbeɛd mi d-yella yuli wass Belac, la 10e recrue d Ɛli Ɛemric. Am wak, ḥaca, ḥaca, neɣ alama ma yella ḥedd deg yimyurar nniḍen, serrḥen-as deg wid i d-wwin, d-nesmekti kan anwa akkit i d-recruti ar tura la JSK, win i d-tefka la liste-nsen, d takini, Ḥmed Mɛemmri, Cemseddin Reḥmani, Redwan Berkan, Ɛemran Fayek, Ayman Ben Dawed, Hicam Muxtar, Ɛebdelḥamid Dris, Edlin Matuti, Fuad Zegrar, Yuliwas Belac akked Ɛli Ɛemric. Donc, 11 yimyuraren, ma ɣelṭeɣ, inwet-iyi-d ɣelṭa. Voilà, donc, d wakini ara d-nebdu akkagi, donc, soit ur rran ara ddehn-nsen, neɣ imahat nwan la 10e recrue, alors que c'est la 11e recrue. Donc, u mazal, mazal le mercato yetteddu. Teslam-as-id iḍelli, newwi-d ṣṣut n Yusef Buzidi, yenna-d belli mazal, mazal ad d-recrutin, yuḥwaǧ kra n yimyuraren. Au moins sin ilaq ad ten-id-recrutin ɛla ḥsab-is, yuḥwaǧ-iten. Donc, d acu ttqelliben wara d-awin ɣer, bac ad d-yekki di terbaɛt n la JSK. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata ar ɣur-wen, inwet-iyi-d, ma yella yella kra n weɣbel, inwet-iyi-d diɣen. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen, Meẓyan Abawi, nous sommes à l'écoute, aql-aɣ à l'écoute, ula d nekkini aql-i à l'écoute. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-smektiɣ kan diɣenni tarbaɛt n la JSK tserreḥ acḥal n yimyuraren, ilaq chaque fois ad ten-id-nesmekti, axaṭer tant que le mercato ur ifuk ara, ilaq ad d-nesmektay wi iruḥen, wi yeqqimen, wi prolongin, et cetera. Donc, wid imi serrḥen d wikini: Ouattara Mohamed Lamine, Yuba Uqasi, Lyas Ben Youssef, Abderrahmane Mejadel, Mohamed Gemroud, Yassine Genina, Taleh Fatah, Yassine Sidi Salah, Redouane Zerdoum, Alili Mustafa, Sabri Chraytiya, Noufel Ould Hammou, Arfi Houdaifa. Wikini, officiellement, tserreḥ-asen la JSK, donc mtafaqen, fesxen leɛqed-nsen d la JSK, donc ruḥen ɣer wanda nniḍen. Nettmenni-asen, bien sûr, ad rebḥen di le parcours-nsen i d-mazal, puisque meẓẓiyit, llan kra dɣa meẓẓiyit mliḥ. Voilà. Ma d wid i prolonge-asen les contrats, d wikini i d-tettwalim: Boualia alamma 2026, Souyad alamma 2025, Neccaṭ alamma 2028, Ḥadid alamma 2028, Buxencuc alamma 2025, Buḥkak 2025, Geṭṭal alamma 2025. Wikini d wid i d-tewwi officiellement la JSK, annonce-it-id belli prolonge-asen. Llan wid imi prolongin, llan wid contrat-nsen kan yetteddun, ur prolongin, ur uximen, ur nfen-asen akkenni. Llan wid imi prolongin, d acu mazal ur t-id-nnan ara officiellement di la page, surtout Instagram, axaṭer akken teẓram, la page Facebook n la JSK mazal-itt ur d-tuɣal ara, mazal ur tt-id-rran ara. Donc, voilà, le problème de communication, il reste entier di temsalt-akini, xaṭer lketṛa n wid yettabaɛen les réseaux, les informations et les réseaux, ttabaɛen surtout Facebook. Facebook, tura yennulfa-d diɣen TikTok. TikTok, aṭas n wid yesɛan les comptes, xeddmen les directs, xeddmen les directs, d irgazen, d tulawin, aṭas i ikecmen le domaine n TikTok, ttawin des images, ttqeṣṣiren, voilà, ttabaɛen diɣen. Mais le Facebook, bien sûr, il reste winna, c'est le plus populaire, axaṭer tzemreḍ ad txedmeḍ un texte plus long, amek i s-qqaren, la graphie-ines i isehlen, deg zik d ayen ḥemmlen aṭas yimdanen Facebook. Donc, mazal la JSK ur d-terri ara la page-ines, enfin, du moins, uqbel ad bduɣ l'émission akini, ur walaɣ ara la page n la JSK teqqel-d, d acu, ad tt-id-nvérifier à toute fin utile. Ur neẓri ara teḥbes acḥal aya, nnan-ak ad tt-id-rren, mazal ur tt-id-rrin ara. Ar tura, mazal-itt ur d-teqqil ara la page Facebook n la JSK. D'ailleurs, ad tt-id-nesken, ha-t-a amek i d-tettaffici. Daymen tettaffici-d akkagi. Le contenu n'est pas disponible pour le moment. Voilà, donc, tegra-d la page Instagram, ma tebɣam ad tissinem le lien-ines d wakini i d-tettwalim akka dakini, instagram.com, JS Kabylie slash, bien sûr, jskabylie.officiel slash d wakini, ma tebɣam ad tetbeɛem lexbarat n la JSK. Aṭas n les vidéos i d-ttaken wid iqeddcen i la cellule de communication n la JSK, aṭas n ttṣawer i d-ttaken, aṭas n les vidéos diɣenni. Donc, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment. S wi d-yessawalen, le problème, ǧǧiɣ tilifun i tamayin, donc, soit ad yerju, soit ad d-yessiwel s ttawil n Viber, c'est mieux. Ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, bien sûr, le Viber est ouvert, hein. Ixṣer-iyi niqal le Viber, acḥal ayakini, taggara ssawḍeɣ répariɣ-t, donc tzemrem ad d-tessiwlem, Viber est ouvert, akkagi tura tzemrem ad d-tessiwlem melmi tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim i l'émission, Mreḥba yis-wen. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi tura, uqbel kan ad d-awiɣ ɣef kra n les informations yeɛnan isallen yeɛnan idles akked tmetti dagini ɣur-neɣ, ladɣa timeɣriwin ara d-yilin i tamiwin imxalafen dagi n tmurt. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef le calendrier électoral n la FAF i d-ssufɣen i tikkelt nniḍen, beddlen-t, niqal ruḥen ad yebdu lvuṭ ussan-akini, taggara wexxren-t ayemma d taggara n waggur-akini. Donc, tessufeɣ-d ass-agi la FAF le calendrier ajdid, anda imahat d udmawen iqdimen ara d-yuɣalen diɣenni ɣer uqerruy n la FAF. Llan kra indéboulonnables, ur tezmireḍ ara ad ten-id, indéboulonnables, neɣ amek ara s-tsemmiḍ, ṭṭfen ticki ara ṭṭfen kac ḥaǧa, ur s-serriḥen ara, akka. Akka i tleḥḥu, voilà. Donc, yezmer lḥal d udmawen iqdimen ara d-yuɣalen diɣenni ɣef uqerru n la FAF, lweqt ideg tamurt n Lezzayer mazal, akken bɣu qqaren, dihin da, dihin da. Pour le moment, il n'y a pas de résultat, il n'y a pas de bon résultat. Ama d tirebbuyaɛ, ama d les équipes nationales, xas yeɛni l'USMA aseggas-akini tewwi-d un titre, le titre la CAF, mais c'est pas suffisant. Voilà, donc, hata le calendrier d-yeffɣen, donc, wid ara d-yekin, wid ara yeddipuẓin les dossiers-nsen, ilaq ad t-xedmen ass n 27, donc, ass n 27 n ɣuct akini, ad xedmen uqbel 4 tmeddit. Donc, ass n 27 ad dipuẓin le dossier, hein. Umbeɛd, ass n 28, 29, ad d-yili l'étude des dossiers de candidature. Umbeɛd, ass n 30 ɣuct ad d-ssufɣen ismawen n les listes des candidats retenus. Umbeɛd, ass n 31 d wass wis 3, ala, akked 3 d 4 septembre, alamma d 4 tmeddit, c'est le dépôt des recours. Wid yebɣan ad cetkin ma yella rejetin-asen dossier-wat-nsen. Umbeɛd ass n 5 d 6 septembre, ils vont étudier les recours. Ass n 7 septembre, ad d-ssufɣen la liste définitive des candidats i wef ara votin. Ass n 21 septembre ɣef 10 ara d-tili l'Assemblée Générale, anda ad votin, ad ssalin anwa ara yeṭṭfen la FAF ar zdat. Voilà, ad d-nesmekti kan, ad tt-ṭṭfen pour 2 ans. Mačči, c'est pas un mandat entier. Donc, la poursuite n mandat n Carfeddin Ɛmara ara kemmlen ɣer zdat, umbeɛd ad tili akka f ɛamayen ad ɛiwden diɣenni de nouvelles élections. Voilà, donc, d ayen yeɛnan la FAF, ma d ayen nniḍen, ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣef terbaɛt la JSK, ad d-nawi awal fell-as, surtout ɣef wawal i d-yewwi Bouzidi ɣef les recrutements, ma nekkini ad d-iniɣ ṛṛay-iw à peu près amek i walaɣ imi sliɣ i Bouzidi d acu i d-yenna, icebba-yi-d Rebbi, imahat il y a un flou cwiya, il y a un flou, ur banent ara les responsabilités, xas yeqqar kul yiwen sa responsabilité. Ticki ara tesleḍ akka kul yiwen sa responsabilité, ça veut dire ur banent ara mliḥ pour le public, hein. Balak gar-asen banent, mais pour le public ur banent ara. D acu kan, i les réseaux, aṭas n wid i d-yekkaten, nnan-ak, finalement, tarbaɛt akini n la nouvelle direction, ur d-tewwi ara de nouveau, ur d-tewwi ara de bons joueurs, les meilleurs joueurs, en quelque sorte, les joueurs lɛali, kter deg-sen di trebbuyaɛ n ccerq n tmurt i d-ruḥen, CSC, Magra, Batna, Di l'ouest ulac, di le centre pratiquement ur d-wwin ara. Donc c'est surtout di ccerq i d-wwin CSC, aṭas n yimyuraren iɛeddan di CSC i d-iruḥen ɣer la JSK. Llan wid ttwaserrḥen, serreḥ-asen tirebbuyaɛ-nsen, llan wid kkaten ad d-aɣen les lettres de libération, ur ttkellifent aṭas, akka am yiwen deg yimyurar yeqwa lehdur fell-as di Xancla, anda d idrimen imeqqranen i tetteddu imahat, ɛla ḥsab akken i d-yetteffeɣ sya u sya, qqaren la JSK, neɣ imḍebbren n la JSK, bɣan ad fken idrimen imeqqranen bac ad d-awin yiwen umyurar ɣer dakini, ɣer la JSK, mi ar tura ur ssawḍen ara ad frun tamsalt. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Ayen nniḍen, bien sûr, ad uɣaleɣ ɣer wayen yeɛnan timetti, neɣ idles surtout. Idles, tmetti, c'est surtout deg At Yenni, tettkemmil tmeɣra n lfeṭṭa, akka tettwalim ttṣawra-kini i d-newwi di internet, d tameɣra n lfeṭṭa, dihin deg At Yenni, aṭas n lɣaci i irezzun ar dinna, aṭas n wid i d-iḥeddren, yettwalin, ttaɣen-d u ttḥewwisen diɣenni, xas akken yeḥma lḥal, aṭas i irezzun ɣer At Yenni, mazal tameɣra tettkemmil arma d ass n 19 ɣuct akini, dihina, deg At Yenni, ma tebɣam ad as-terzum, ad d-nesmekti kan tazrigt neɣ l'édition akini, la 17e édition akini, d lwali n Tizi Wezzu i tettwalim akka dakini, akked lmir n Tizi Wezzu i yellin tiwwura-s, donc bac tebda l'inauguration, voilà, donc At Yenni, ma tebɣam ad as-terzum ar dinna, anda d-tella diɣen i tejmilt i les anciennes artisanes n At Yenni, akka tettwalim, newwi-tt-id i la page Bni Yenni At Yenni, xaṭer akken teẓram, At Yenni, llan wid Qbayel ssawalen-as At Yenni, llan wiyiḍ ssawalen-as Bni Yenni. Voilà, akka, d ismawen, d kra, lketṛa les journaux Bni Yenni i srusuyen, surtout wid yettarun s taɛrabt, même s trumit, llan wid yettarun Bni Yenni, alors que nekkni neqqar taddart, ma as-tiniḍ At Flan, At Flan, At Flan, At Feltan, surtout At Yenni nekkni i neqqar. Voilà. Donc tagi d tameɣra n At Yenni, tetteddu-d tmeɣra nniḍen tis tlata ass n lǧemɛa-yakini, d tameɣra neɣ d asensi n uẓru n ṭṭhur, ass n lǧemɛa-yakini, c'est le dernier vendredi, d tameɣra taneggarut, ma tebɣam ad terzum ar uẓru n ṭṭhur, ad tḥeḍrem deg umkan, la rencontre, lḥaqiqa, ulac acu yellan dinna, menɣir ad d-tfeḍrem seksu, ad tḥewsem, ad ken-id-iwet ubeḥri, ad tẓurem lemqam-in i d-tettwalim, ad twalim la plateforme-ina, ad dominim akked ddunit dihina. C'est tout, il n'y a pas vraiment une activité culturelle extraordinaire dinna, akken tt-id-walaɣ, acḥal akken ur qqileɣ ara dihina, asmi ruḥeɣ, ṭṭfeɣ-d ttṣawra-ina, akkagi i tɛedda. D acu, ttruḥun-d aṭas lɣaci, kul tamurt ttruḥun-d bac ad walin tameɣra-yakini. Ass n 18 d 19 akini ɣuct, ad yili diɣenni di taddart n Ayt Ɛisa u Yeḥya, ad d-tili tmeɣra-yakini mi qqaren asensi n Bucikar, asensi n Bucikar, anda ula kunwi ma tebɣam ad terzum ar dinna, atan xedmen-d une invitation générale, win yebɣan ad yerzu, ad yeḥḍer tameɣra-yakini. Tella tmeɣra, llant tmeɣriwin nniḍen, bien sûr, voilà, takini, Bucikar, surfet-iyi, llant tiyiḍ, tella takini, takini xaṭi. Uqbel ad ɛeddiɣ ɣer winnat, bɣiɣ kan ad d-awiɣ tteswira-yakini, ṭṭfeɣ-tt-id, c'est une capture d'écran, ɣef tama n Tegzirt, anda l'animation les plages tessaweḍ même anda d-wwin lbabur, akkagi, babur les pirates, ma tebɣam ad truḥem, wa kunwi ad trekbem di lbabur n les pirates n zik. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Ad nkemmel timeɣriwin. Timeɣriwin, bien sûr, tameɣra i d-itteddun, i d-iqerben mliḥ, d tameɣra tzizwa akked tamemt ara d-yilin di taddart n Buḥriq, tafaska tzizwa d tamemt, deg wass n 17 arma d 19, di taddart n Buḥriq, di tɣiwant n Buzgan, anda tzemrem ad terzum ar dinna. Lḥaqiqa, am ttbiyita i xeddmen wid dinna, anda ad d-taɣem tamemt, bien sûr, ad d-taɣem tizizwin ahat, en même temps, yella wayen znuzuyen nniḍen, bien sûr, ama d lqecc, ama d ayen xeddmen akked iḥirafiyen, tzemrem ad terzum ar dinna, ad tt-id-tawim. Tetteddu-d diɣenni tmeɣra neɣ usensi nniḍen, di semman-as asensi, donc, i taddart n Tifilkut, donc, wid nutni ass n 18 akini ɣuct ad d-yili usensi n Welqadi akked usensi n Usidi Ɛli. Usidi Ɛli, akka s-qqaren. Donc, c'est des fêtes traditionnelles, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem ayakini. D acu nniḍen, di tama n Bgayet, Sidi Sliman, lǧiha n Buxbu, tella dinna yiwet tmeɣra i d-ittilin aseggas akini, ad d-yili ass n 24 akked 25 ɣuct di taddart n Sidi Sliman, At Sellam i s-qqaren, donc At Sellam, rrif-s tella taddart n Mecṭa, rziɣ yiwen ubrid ar dinna. Donc, c'est intéressant, win yebɣan ad yerzu ar dinna, aṭas i d-irezzun, d adrar diɣenni, wi ar dinna ḥemmlen ad rzun dinna yimdanen, bien sûr, bac ad d-walin d acu-tt tmeɣra-yakini. Voilà, d acu tmeɣriwin, u diɣen ur ntettu ara ass n 20 ɣuct akini, d, amek i s-qqaren, di taddart n Ifri Uzellagen, ad d-yili usmekti, le congrès de la Soummam, le 20 août 1956, akken teẓram, d tagrawla n tmurt n Lezzayer, ad t-id-smektin diɣen aṭas dinna, c'est des militants politiques surtout, i d-irezzun bac ad smektin tameɣra, mačči tameɣra, ad smektin l'événement historique akini, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, y a pas grand chose, ɛla kulli ḥal. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Allô? Semmeḥ-iyi kan. Allô? Allô? Allô, selleɣ ara mliḥ. Allô? Ur selleɣ ara mliḥ. Allô? Allô, allô? Ḥbes. Allô? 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 Selleɣ ara, ha? Allô? Allô? Ihi akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt imi d les fidèles l'émission akini. Sya ad aɣ-id-tessiwel Tilelli, mi ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-is, ur ẓriɣ ara acuɣef. S-iniɣ tanemmirt quand même, sya ad d-tessiwel. Yessawel diɣen, sya diɣen ad d-yessiwel Racid zgelli, ur yessaweḍ ad d-yeṭṭef, ur ẓriɣ ara acuɣef. Anwa nniḍen? Redwan diɣenni, sya ad d-yessiwel, yugi ad d-yeṭṭef. Ur ẓriɣ acuɣef, il y a des problèmes, balak n Viber, ur ẓriɣ ara. Niqal yebloki complètement Viber, atan normalement tura yuɣal-d, mais ur ẓriɣ ara ma yella ur tessawḍem ara ad d-teṭṭfem. Ad d-smektiɣ kan le Viber, c'est 0772 13 88 88, anda tebɣum tilim, ma tesɛam internet, tzemrem ad aɣ-id-teṭṭfem u ad d-tessiwlem. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.